Ite itu thaka tu tai Bellevue pra ahi ase. Tai yate aha time te tu hoile tu kotha bi clear nai. Hat tu helibo napare, hele hoile bi itu chuli bi bandibo napare. Aro kotha tu clear nai. Aro itu suku bi enika aram napai. Hoile bi yate ahi kena ami aji 9 din malis kuri dia time te tai tu nije chuli tu bandibo para ase. Aro kotha bi ite clear hua ase. Enika hoi kena tai khan bi aji jabole hua ase. Etu tai bi kotha kobole dibo. Isor morom pra maiki olop gao thik nathaka tu etu malis shuru kuri kena moi duijon bishi jaga te beraise. Thik hua nai, maiki tu chuli bi bandi bole pari kena thakise. Kotha bi awaz tu thanda hoile tu olop jiba tu thik kotha kuribo napari kena thakise. Isor morom pra yate hukai di pastor pra malis kuri dia piche te nijor chuli bi bandi bole para ase, kotha bi clear kuri bole para ase. Isor morom pra yate pastor pra malis kuri dia tu bishi bhal hoi kena, khushi hoi kena aji ja ase. Thank you. Aji tu tai khan tu jabole hua ase. Etia tu kotha bi ekdam clear aro etu suku aro hat tu ekdam bhal hoi kena ja ase. Etia tai khan jabole hua ase pura. Tai laga etu video kuri kena hali dia ase. Tai bishi bhal hoi kena ja ase. Kene mane tai khan tu poila tu eku kuribo napare. Bishi jaga te jaise koise. Hoile bi aram napai kena yate ahi kena etia aram hoi kena etu yate aji khatam hoi kena jabole hoise. Aro moi tai laga etu video kuri hali dise de.